Сүрэҕи-быары манньытар күһүҥҥү чаҕылхай күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүҥҥэттэн саха сатаабатаҕа суох биэрии быһа холбонууга үлэтин саҕалыыр. Буоларын курдук биһиги биэриибитигэр айар куттаах, талааннаах, сатабыллаах дьону сырдатар буолуохпут, кинилэрдиин тэҥҥэ уһаныахпыт, иистэниэхпит, быыстапкаларга сылдьыахпыт. Онтон бүгүн биһиги учуутал идэлээх, иистэнэрин, минньигэстик астыырын сөбүлүүр Елена Ольсоваҕа кэллибит. Еленалыын тэҥҥэ маннык сэлиэт хайдах тигиллэрин, быһылларын туһунан кэпсиэхпит. Үтүө күнүнэн, Елена. Үтүө күнүнэн. Дьэ, Елена, эн сайынын хайдах ааста? Мин бэйэм буллаҕына түөрт оҕолоох ийэбин. Түөрт кыргыттардаахпын, улаханым студенткалаата быйыл, кыракыйым иккис кылаас. Биһиги дэриэбинэ ханньаларбытын сөбүлүүбүт, Хаҥаласка бараммыт, хайыллыбыт, хөтүөлээн иҥин ханньанныбыт быйыл эмиэ. Уонна 5 күннээх Аммаҕа курс ыытан кэллим, базовый курс. Онно дьуппа, платье, бүрүкэ уонна свитшот тигэргэ үөрэннибит. Бу курдук араас улуустарынан барар баҕа санаалаахпын. Элина, бэйэҥ туһунан, бэйэҥ тускунан кылгастык дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ хантан хааннааххыный, кимтэн кииннээххиний уонна туох идэлээх далбар хотун буолаҕыный? Мин бэйэм Нам улуһун Хатырык нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Оскуоланы бүтэрэн бараммын Намскай Намнааҕы педагогическай колледжка үөрэнэ киирбитим. Онно учуутал идэтин баһылаабытым. Уруһуй, технология уонна черчение учууталын. Онтон бүтэрэн бараммын пединститутка үрдэтиниммитим үһүс курстан. Уонна учитель технологии и предпринимательства диэн идэлээх буолабын. Алина уонна дьэ бу наһаа үчүгэй оскуоланы тэрийэҥҥин үлэлэтэ сылдьаҕын дьи. Үлэлээбиккит хайыы үйэ номнуо сэттэ сыл ааһа охсубут. Онуоха дьэ бу студияҕа кэлэннэр истэнэр, хатаан истэммэт дьон туох үөрэнэн баралларый? Миэхэ манна иннэни да туппат кыргыттар кэлэнэ үөрэнэллэр сөп. Базовый курска свитеры тигэбит, ол кэнтэн дьуппа, уонна платье, уонна бүрүүкэ тигэбит. Онтон рубашка, халадай, камзол уонна оҕото таҥастарын тигиэхпитин сөп, араас таҥастары. Манна өссө кэрэҥ эрэ буолбакка, эр дьоннор эмиэ кэлиннэр үөрэнэн бараллар дии. Миэхэ бу сэттэ сыл тухары уонтан тахса эр киһи кэлэн үөрэнэн барда. Араас мастер-класстарга уонна курстарга. 14 саастарыттан дьэ 35 саастары дылы бу аастара. Маны тэҥэ өссө эн бу босхо эмиэ араас тэрээһиннэри уонна дьэ бу истэн эргими үөрэтэҕин дии дьону. Босхо мастер-класстары көрдөрөбүн. Бу маннык этно-жилеты тигэргэ кэлэҥҥит үөрэниэххитин сөп уонна шапка бинни уонна снуд диэн мастер-класстардаахпын. Онлайн эмиэ үөрэтэбин. Ыраах улууска олорооччуларга. Онон дьэ көрөөччүлэрбитигэр этэбит, эһиги дьэ бу Елена онлайн мастер-клаһыгар киирэҥҥит үөрэниэххитин сөп. Уонна бүгүҥҥү биэриибитигэр эһиги кыттыһаҥҥыт Еленаҕа бэйэҕит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Елена, онтон дьэ манна көрдөхпүтүнэ эһиги тикпит таҥастаргыт тураллар. Онуоха дьэ бу сахалыы төрүт таҥастары эмиэ сөбүлээн тигэҕитчи. Биһиэхэ саамай Саҥа дьыл кэнниттэн уже халадаай сезона хаҕаланар. Онно оҕолортон хаҕалааммыт бурдук улахан дьоннорго хаһыатчык тигэргэ уонна эр дьоннорго камзол тигэргэ үөрэтэбин. Онно Ону дьоннор төһө элбэхтэ тиктэхтэринэ дьэ бу маны барытын хатыыр буолалларый? Бу сахалыы таҥас тигиллэрэ ыарахан һэ. Ол иһин лучше базовый курска үөрэнэн бараннар тикпиттэр ордук. Бу онлайн курска видеоурок устарбар маннык таҥастары дигэмин үөрэтэбин. Көрдөрөбүн кыргыттарга. Уонна дьэ бухайын бу материалтан нэһилиэктэр мода Бу буолар трендовый аха кружевной хаһыатчыктар мода буолбуттара. Уонна араас однотонный халдайдар кытта кэттэххитинэ олус үчүгэйдик көстөр. Манна төһө элбэх материал барарый быһа Икки аҥаар метрэ барар. Бу оноолоох ол иһин. Уонна бээтиттэн бу кылабаччыар. Олус кэрэ көстүүлээх. Маҕан халадаайы кытары хайын олчуйдук көстөрө буолуо дии. Уонна дьэ бу биһиги тымныы кыһыммыт чугаһаатар чугаһыыр. Онуоха дьэ эһиэхэ кэлэн бу курдук иһэлиэттэри эмиэ тиктиэхтэрин сөбөбүтчи халыҥ таҥастары. Бу булаан маннык стеганый материал атыланар. Ону подкладтаамыт жилеттары, куркалары, истээх станнары тигэбит. Ону бу ис өттүтэ туох материалы? Бэйэтэ маннык Бу подклад. Аха, бу бэйэтэ уже синтепоннаах таҥас буолар. Ону бу подклады кытта тигэммит молниялыт или кнопкалардааччыбыт. Уонна капюшоннуубут курдук. Ону бу хыанатыгар хыанатыгар таһаардахха төһө буолан тахсары Елена? Маннык кэлиэттэр холобур маҕаһыыҥҥа атыыланар буоллахтарына чэ быһа барыллаан 5 тыһыынчаттан дьи. Бу 2-2 аҥаар тыһыынчаҕа маннык уже тиктиэххитин сөп. Бэйэҕит тигэн экономиялыаххытын сөп. Наһаа уонна дьэ бу халыҥ ыстааны эмиэ ырыынактан, маҕаһыынтан атыыласпакка бу студия кэлэннэр бэйэлэрэ хайдах баҕар размердаах, төһө баҕар размердаах гына тиктиэхтэрин сөбөбүтчи. Бу эмиэ стеганый курточный материал буолар. Уонна иһэ подклады эмиэ стеганый, ол иһин маны чараас кулгукканы кытта кэтиэххитин сөп. Тигиллэрэ олус судургу. Манна төһө элбэх материал барары киһи бэйэтин размерыттан тутулуктаах буоллаҕа дии. Метр 20 ин барар манна. Аха. Онтон бу дьэ биһиги кыргыттар кыһын хайаан даҕаны халыҥнык таҥныахтаахпыт уонна доруобуйабытын харыстаныахтаахпыт чи. Аха, онуоха Элина дьэ бу курдук эмиэ дьуппа, халыҥ дьуппа тикпитчи. Кэтэн көрдөрөбүн да? Кэтэн көрдөр. Маны күһүн да кэтиэххитин сөп, күһүн да кэтиэххитин сөп. Маннык кнопканан кэһэҕит. Уонна ханна эмит киирдэххитинэ устан кэһэҕит буллаадьы. Сылаас буолар маны. Кылгас курканы кытта кэттэххитинэ уһун курка курдук көстөр. Маннык хара курканы кэтэн кэбистэххит. Тас таҥас курдук. Эби хаттык таҥас буолар буоллаҕа дьыбытта. Хаттык таҥас. Ону иһинэн да дьуппан да кытары, бүрүкэн да кытары кэтэн баран, холобур, дьуппа бүрүкэ кэтэн баран бу курдук бүрүнэммэ барыахха сөп буоллаҕа дии. Манна эмиэ көрдөххө 1,5 метр курдук материал барар да? Манна 1 метр бар. Уонна бу подкладкатыгар эмиэ таҥас барар буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй Сөп. Күндү көрөөччүлэр, биһиги быһа холбонуу үлэлии турабыт. Онон ыйытыылаах буоллаххытына, биһиги нүөмэрбитигэр суруйу уонна кэпсэтиигэ кыттыһыҥ диэн этэбит. Онтон дьэ билигин Еленалыын сэлиэппитигэр кэлэбит. Бу сэлиэти, ото уопсайынан дьахтар эһэлиэти хайа баҕар таҥаһы кытары кэтэригэр олус табыгастаах буолар. Онон бу стилизованнай даҕаны, аныгылыы даҕаны быһыылаах Кэлиэти киһи күннээҕи олоҕор бэйэтэ тиктэн кэтиэн сөпчи. Онуоха дьэ Марианнаны ыҥырабыт. Бу кэлиэти тигэргэ хайдах размеры сөпкө устуохха сөбүн туһунан аҕалыыбыт. Бу жилеты устарга биһиэ, тигэргэ биһиэхэ үс мерка наада. Түөс эргимтэтэ. Манна 104 буолла биһиэхэ. Синньигэс биил. 90 уонна өттүк. 104. Бу меркаларбытын төккө түҥэтэн бараммыт биирэ эбэбит сөп. Биһиэнэ жилеппыт аҥара буолар, ол иһин бурдук түөспүтүн, синньигэс билбитин, уонна биэдэрэбитин маннык линия тардатылыыбыт. Тардан бараммыт чертежпутун миллиметровай кумааҕы оҥоробут. Выточкалыыбыт түөспүтүгэр. Уонна маннык калькаламмыт булавкалаан баран түһэрэн ылабыт һэ. Маннык түһэрдибит. Бу эрдэттэн өбө түһэрин мана кырыйдым һэ. Антакайбытын билигин таҥаска кырыйыахпыт. Маны көрдөрүөххэ выкройкабытын. Бу курдук буолан тахсар дии. Хаамай хүрүнэ диэн бу түөскүн, биилгин уонна өттүгүн кээмэйин сөпкө ылыаххытын наада. Маны хатан истэммэт киһи үөрэнэригэр төһө чэпчэкиний, Елена? А, бу Көрдөххө чэпчэки. судургу А, курдук дии. судургу. Туга основата уонна подклада биир быһыылаах буолар. Онон төгүрүччү тигэн бараммыт биэрэн кэһэт. Маны өттүгэ ханан сылдьар көрдөрүөххэ Бу өттүгэ сылдьар. Бу хинигес биир сылдьар. Онно кур, кур тигиллэр бу туохта. Онно бу түөһэ. Онно мантакая уже туох стандартный был. Ото инните кэнните хайдах уратылаһар дуу? Аха, кэнните 2 сантиметр кылгас буолар саныбыт. Уонна выточката суох буолар кэннибит. Выточкабыт саҕа размеры бу хонноҕун андыттан кырыйан кэбиһиэхпит. Уонна дьэ бу уруһуйдаан бараммыт калькаҕа быһабыт, ол кэнниттэн материалбытыгар барабытчы. Аны материалбытыгар ханнык материал ордук бу элекке барсарый? Биһиэхэ буллааны үксүн габардин, ойуулаах габардин барсар һэ. Манна бастаан карьербытыгар курун баһабыт. Курбут була 10 сантиметр буолар. Кэтите? Аха, кэтите 10 сантиметр буолар. Аха, эттиттен быспытым. Уонна жилеппут туруору ойуулаах буолар һэ. Синньэтэр оччоҕуна. Онтон холобур сытыары маны быһыахха сөп дуу? Сытыары да быһыахха сөп сөп. Аха маннык сахалыы ыйын оһуордаах буллаана сытыары быһыллар буолар сөп. Онто биһиэнэ ойуубут наһаннык көҕөр ойуутайын суохчу, ол иһин туруору тутуохпут маннык. Уонна бу туруору быстахха арыыһинньигэс буолан көстөҕүн дьи. Иннигээс буолан көстүөхпүт. Билигин икки хос тутабыт. Онтон дьэ бу элиэтитигэр Галина хас метр материал барарый? Манна буллаҕына 75 сантиметр атылаһаҕытсы. Бу 75 сантиметр любой размерга тиийэр. Подкладпыт эмиэ 75. Бу подклады уонна основной материалы ыларга биир эрэ тыһыынча барар. Уонна бэйэтэ бу кэтитэ балтара иэнэ балтараала. Оччоҕуна дьэ көрөөччүлэр эһиги биир тыһыынчалаах хэлиэти бэйэҕит дьиэҕитигэр бу курдук быһаҥҥыт тиккиэххитин сөпче. Онтон дьэ ойуутун тэҥнээммит уурабыт. Онно выкарикабытын булавканан үөлэбит. Көнөтү хытарын курдук э. Бу бу көнө линияны көнө линияҕа түһэннэрэбит. Манна уже туга киирэ сылдьар шова э. Ол иһин эппэккэбит сразу кырыйыахпыт. Икки туоҕа төһө буоларый тигэрбитигэр? Аха, шова буоллаҕын туох биир сантиметр эбиллэ сылдьар. Формулаҕа уже киирбитэ ол иһин тугу да эппэккэбит, оруобуна буолан кырыйан киһибит. Бу жилетка онлайн курс баар, босхо. Оны эмиэ көрөҥҥүт тигиэххитин сөп. Ыраах улууска олорооччулар, биһи көрөөччүлэрбит, бу Еленаҕа социальнай ситимҥэ Еленаны булаҥҥыт, бу курдук кэлиэти эһиги бэйэҕитигэр үөрэниэххитин сөп. Дьэ бу курдук туттардыбыт барытын. Маннык босхо мастер-класстардаахпын онлайн. Онно араас төрдүнтэн тахса таҥаһы эмиэ тигэргэ үөрэтэбин. Купальниктан хаҕалаан эко-жилет, эко-шубаҕа тиийэ. Онтон бу истэнэр талаан оһох киһи бу курдук бэйэтэ хатаан тиктэргэ үөрэнэр да Лена төһө түргэнник үөрэниэххэ сөбүй? Баҕалаах буоллаҕына үөрэнэр. Любой киһи үөрэниэн сөп дьаһаныбын. Онно элбэхтэ тиктэҕинэ уже уверенно кырыйар да буолар, уверенно хакаска да тигэн сөп. Миэхэ үөрэммит кыргыттар бэйэлэрэ ателье, школа иҥарынаннар үлэлии сылдьаллар. Бу иннин уонна кэннин тэҥҥэ быһабытчы? Аха, бастаан тэҥҥэ быһабыт. Онтон кэннин уордан биэрэбит. Онто бу ордук материалынан туу гыныах хоһоби Елена эн бу таҥас сыыстарыттан тугу оҥорон туһаҕа таһаараҕыный? Бу ордук материаллартан сумка оҥоруохха сөп. Олох кыракый да сыыстары бырахпаккаҕыт мунньаҥҥыт туохчун пицца диэн техника бар шөбаһы. Онон наһачы шопердары оҥорукка тиген тиген таһарыкка сырдык хаалары ини. Вытачкабытын оройдубут. Түспүтүн. Түспүт вытачкатын оройдубут. Уонна дьэ бу пицца диэн техниканы биһиги хасын биэриибитигэр эмиэ көрдөрүөхпүт. Еленалыын хасын дьэ бу аныгы снуд уонна күһүҥҥү бэргэһэ хайдах быһылларын уонна тигиллэрин эмиэ көрдөрүөхпүт дии Елена. Аха уонна дьэ бу таҥас сыыһын быраҕан кээспэккэ туһаҕа таһаарар туһунан эмиэ хасын кэпсиэхпит. Бу ис биэтэспитигэр ханнык материалы Подкладочный материал ылабытсы. Подкладочный материал однотонный да буолар. Маннык ойуулаах эмиэ буолуон сөпсө. Онтон эһиги маннык жилеткытын икки араас өҥнөөх основной материалтан оҥоруоххутун сөп, оччону двухсторонний буолар. Биир өттө однотонный буолуон сөп, биир өттүтэ оһуордаах. Эргитэ сылдьан кэтэр буолуохпут. Бу да дьики баайыаххытын сөп, бу да дьики хайа баҕар дьики баайыаххытын сөп. Уонна маннык кэлиэти туох диэбитиҥ Елена тириттэн эмиэ тигиэххэ сөп диэбитиҥ дии. Били туохтан тигиэххитин сөп. Кожзамтан тигиэххитин сөп. Онно однотонный таҥастартан любой таҥастан тигиэххитин сөп. Онтон тириттэн тиктэххэ Сахалыы курдук били хотугулуу курдук буолар. Уонна кытыытын били тесьманан киэргэтэн киһээччилэр кыргыттар өссө манна аллараатыгар оҕуруо халлыбаратааччылар. Наһаа үчүгэй көстөр. Ону материал эмиэ итиччэ барар дуу биитэр Итиччэ бар. Арый элбэх тириигэ. Эйо, оннук же бар. 75 сантиметр. Маннык подкладпытын эмиэ бу икки хос туттубут. Үчүгэй өттү иһигэр. Уонна ороун маннык жыкырыйан киһэбит. Он подкладпыт арый бу чараас эбитче, ону ньылыбыр ыһыдьара буолуо дии тигэргэ. Эбитер. Ону били с нуля хагалааччылар лучше илиигитинэн көтөн бараҥҥыт машинкалыыргыт ордук һэ. Эбэтэр олох элбэх гына булавканы туттарыахха наада. Ленинтон эн бүһэлиэт быһыытын хантан ылбыккыный? Мин бу интернет ситимигэр көрбүтүм. Уонна бэйэм маннык формула оҥороммун боростуой выкройка оҥорору оҥорору айан таһартаҕым дьэ. Уонна бүһэлиэти дьэ бүрүүкэни да кытары кэтиэххэ сөп, дьууппаны да кытары кэтиэххэ сөп, сахалыы халадаайы да кытары кэтиэххэ сөп, хайа баар таҥаска барсар дии. Аха. Ыһыахха быйыл маннык жилет тренд буолбута дии. Мин били ырыам ансаамбылыгар сылдьабын, онно эмиэ сахалыы ырыабытыгар бары маннык жилет тиктэммит кэппиппит. Онно ыһыах иннинэ бу жилети били мастер-класс таһаарбытым онлайн. Онно 800 чөкө киһи киирэн үөрэммитэ. Бэйэлэригэр тиктибиттэрэ. Бэйэлэригэр тиктибиттэрэ онлайн. Бары сөбүлээбиттэр аҕай. Тигиитэ олус боростуой. Судургу буолан. Уонна чэпчэки дьи. Чэпчэки, аха. Самое главное дьэ бу туохпутун киэппитин биһиги хөп кыллыахтаахпыт диэн. Түөспүт, биилбит уонна өттүкпүт кээмэйин ыллахпытына табыллар быһыылаах. Онтон хайдах хабынан тигэбитий хастаах манна барсарый? Манна буллааны били любой таҕыс материаллары маҕаһыыннарыгар дартак диэн сап баар дии. Ол оннугу биир ыллаххытына сөп буолар. Туга стандартный эмиэ. Онтон массыынан тигэрбитигэр ханнык режимҥэ барсарый? Биһиэхэ манна 1 сантиметр били шовка биллэ сылдьар дии. Ол иһин по краю лапки, край, лапка крайынан тутаммыт тигебитсе обычный стежоктарын. Иннитэ бу вытачкалаах өттүн туспа уурабытсе Уонна кэнниттэн ыламмыт эмиэ хаамай аллара сылдьарын эмиэ ылабыт. Бу иннибит туга буолуо подклада буолуо үһү. Уонна подкладпытыгар вытачкабытын түһэрэн ылабыт үһү. Так, и вот көстөр гына. Вытачка түһэрэрбитигэр харандааспыт ойуутун булавканан орообуна анньабыт. Бу уһуна баччыкый буолар диибит. Онно кэтитэ буолтук. Суон өттүтүн булавкалаан бараммыт уруһуйдаан ылабыт. Онто ти вытачкабытын төһө кэтит дуу, уһун дуу гынарбыт туохтан тутулуктааҕый? Формулаҕа туруораммыт суоттаатыбыт. Холобур хайдах? Холобура буллаана мин буллар маннык гынааччыбын. Бастаан көхсүбүт уһунун талиябытыгар тылымээдибит. Көхсүбүт уһунуттан көхсүбүт уһунун били седьмой шейный позвоноктан мээрдибит талиябытыгар тылыһы. Онтон иннибит уһунун. Бу основание шеи через грудь эмиэ билбитигэр диэри. Билбитигэр дылы. Уонна бу иннибититтэн, иннибит уһунуттан, кэннибит уһунун көҕүрүттэхпинэ, выточкабыт тугатах размердаххын кэлэр. Төһөнү көҕүрэтэбитий холобур? Холобура, онно иннибит төрдөн 5 буоллаҕына, көхсүбүт төрдөн буоллаҕына, разница 5 сантиметр дьэ. Үксэ выточкалар 4-5 сантиметр буолааччылар расстояниелар. Онтон улахан төстөөхтөр 6 7. Мин суоттаан таһаарам. Оччоҕуна ити курдук. Уонна бу вершина выточки диэн баар дьэ. Кини оруобуна түс ортотугар тыл кэлиһохтаах. 4 сантиметр эрдэ бүтүөхтээх. Оччоҕуна эрэ кыраһабайдык көстөр. Бу эһэлеккер оннуктуу биитэр хайдаххын любой, любой таҥаска. Бу иннибит бэлэм буолла. Билин кэннибитин кыратык улартан биэриэхпит. Туох улартабытый кэннибитигэр? Кэннибитигэр көхсүбүтүгэр выточкабыт суох. Ол иһин хонноҕун анныттан выточкабыт размерын кырыйан ылыахпытын наада. Уонна санныбыт үөһэ баай сылдьар буолбут сөп. Ити иннибит киэнин буоллаҕа дьэ, ол иһин санныбытыттан 2 сантиметр көҕүрүтэн кэбиһэбит. Үчүгэйдик булавкалыыбыт, тэбистэн буоларын гына. Бэйэ-бэйэтин тигэрбитигэр туга уларыйбатын курдук. 2 сантиметр билин араас көрүйэн кэһиэхпит. Нукканакка. Линия тардыахха. Уонна манна размеру тиһинэ 5 слой 6 тэһэр выточка үккен. Ол иһин бу домикпут уже наатаҕа хаалар. Домикпутун көрүйэн кэһиэхпит. Уонна 5 слой 6-бытын хоннохпут аннытыттар. Бурдук уруһуйдаан бараммыт көрүйэн кэһэбит. Лена Антоненже аан бастаан тикпит таҥаһыҥ туох этэй? Аан бастаан мин оскуола сылдьаммын туох тикпитим. Сарафан, солнце сарафан тиктибитим үһү. Биһиэхэ учууталбыт Венера Николаевна Лукина наһаа үчүгдүк иистэнэргэ үөрэппитэ. Мин Амнаах педколледжы бүтэрэн кэллэҕэ дьи. Онно кыргыттарга туох кружок бүтэр этэ. Онно сахалыы сон тиктибиттэрэ. Мин была дьамакка тиктибитим. Барытын били таҥалайдаан вышивкалаабыт. Кыргыттар туохтарын соннорун барытын сахалыы оһуортааннарын бэйэлэригэр атласпыттар, орохтор учууталларга даже атылаабыттар. Уонна оскуоланы бүтэрбитигэр биһи уже корочкалаах этибит. Швея мотористка диye. Уолаттар была тракторист диэн этилэр буола. Вот. Уонна учууталларбар махтаным. Түгэнинэн туһанан. Оскуолам учууталыгар Венера Николаевна Лукинаҕа уонна туох Намнааҕы педколледжым учууталларыгар барыларыгар искэ угуйбуккутугар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Аха уонна дьэ бу бэйэҥ истинэр талааннаах буолаҥҥын бу курдук үлэлии-хамсыы айа тута сылдьар буоллааҥ дии, Алина. Уонна бу дьон үөрэтэн кэрэҕэ сырдыкка сирдиигин. Эптэрэ бу иннибитин уонна кэннибитин көрдөрүөххэ. Быһыллан бүттэ дии кэннибит. Быһыллан бүттэ ха. Иннибитин уонна кэннибитин бу основной материаллары бэйэ-бэйэлэрин кытта санныларын холбохпут бастаан һэ. Выточка кэнниттэн. Ол кэнниттэн маннык ууран бараммыт. Подклаппытын эмиэ санныларын холбохпут. Так, ну аннылара маннык тутабыт аха. Уонна бэйэбитигэр сирэй-сирэйгэ үчүгэй өттүтүнэн ууруохпут. Уонна пройматын бурдук холбуохпут. Бурдук. Уонна иннитин холбуохпут. Онтон тиэрэн бараммыт биирдэ ойоҕосторун холбуубут. Ойоҕосторун холбоон бүттэхпитинэ аллараа тири хаалар. Элена биһиги бу көрөөччүлэр бит ыйыталлар өскөтүн икки өттүнэн кэтиллэр хэлиэп буоллаҕына истинэр массыынаҕа режима хайдах буолар диэннэр. Икки өттүн да кэтиллэр жилет хим биир оннук же тигиллэр. Биир туохтаах, биир шовунан тигэр. Онтон бу туохпут уһуна төһө диэтибитий Хэлиэппит хэлиэппит уһуна? Бу туоҕун уһуна? Курбут курбут уһуна. Курбут уһуна бу балтараа метрини бартын кырыйдым хэ. Бу балтараа метрини аңардаатахытына икки кур буолар хэ. Он аңардаан бараҥыт маннык тигэх булахын бу. Бурдук тигэҕит. Бүттүтүн бартын холбоон киһэҕит. Оны биир өттүн хабаҕыт. Онно же харандаһынан тиэрэн таһараҕыт. Бу курбутугар подкылаат эҥин Суох, подкылаат наада суох. Если жилетка икки өттүлээх буллаҕына маны уже аҥардаан оҥороххутун наада һэ. Холобура 10 сантиметрдаах куру аҥара 5 буолар дьэ. 5 сантиметр жилеткыт биир өттүн оҥороххутун 5 сантиметр жилеткыт биир өттүн. Шов эбэҕит онно. Биирдии Уонна дьэ бу бүтэһигэр мандык киллэрэн биэрэбит дуу эбэтэр хайдах дуу? Бу эпидем курдук маарын иннитин уонна бу пройматын холбоон бараммыт уже курбут уже бэлэм хатыахта тиэриллиниин онно иһин дьи хайһыннарабыт шовун аллараа тутабыт курдук уонна икки ардытыгар кыбытаммыт деген киһибит. Күндү көрөөччүлэр, дьэ бу хэлиэт хайдах тигиллэн тахсыбытын биһиги сарсыҥҥы саха сатаабата суох биэриигэ көрдөрүөхпүт уонна Марианна кэтэн көрүө дии. Көрдөхпүтүнэ арый судургу дьи бүгүн ситэри тигиллэр уонна хасын бүтэр. Бу биһиги көрөөччүлэрбит суруйбуттар. Мин кэргэним бэйэтин кэмигэр профессионал иистэнньэҥ этэ диэбиттэр сөп. Өр ательеҕа үлэлээбитэ. Хомойуох иһин иистэнэриттэн тэйэн хаалла. Кэргэммин хайдах чөлүгэр түһэриэххэ сөбүй? Иистэнэргэ хайдах дьэ бу кини баҕатын көбүтүөххэ сөбүй? Манна куоракка олорор булаан, манна мин студиябар кэлэн үөрэниэн сөп. Иэйтин хайдах уһугуннарабыт? А, иэйтин. Оттон араас маннык босхо мастер-класстары, видеоуроктары көрүөн сөп, группаларга киириэн сөп. Ону атын дьоннор тигэллэрин көрдөхтөрүнэ, кинилэр иэйиилэрэ уһуктар. Хоҕотоҕун тигэрдээҕэр. Манна кэлэн эмиэ били 5-6 буолан үөрэннэхтэринэ, иэйиилэрэ эмиэ араас уһуктааччы. Онтон Елена наар маннык истиниэххин баҕараҕын дуу эбэтэр эйиэхэ бу тохтол эмиэ кэлэн аһааччы дуу? А, мин хоох. Хайдар миэхэ хобби курдук. Ол иһин иистэнэрим иистэнэр баҕам ааспат, но таҥас тигэргэ, конечно, иэйи киириэн наада. Бастаан өр баҕайы били илдьэ сылдьаҕын бээн искэр. Онто иэйин кирдээн бидде тигэн таһараҕын. Сөп. Елена, дьэ бүгүҥҥү биһиги быһа холбонуубутугар кыттыбыккар махтанабыт. Сарсын эмиэ Еленалыын көрсүөхпүт уонна этэн аһарбыппыт курдук бэргэһэ, күһүҥҥү бэргэһэ уонна снут тигэн быһан көрдөрүөхпүт. Ону таһынан дьэ бу таҥас сыыстарыттан хайдах пицца диэн техниканы туһанан бу таҥаһы быраҕан кээспэккэ туһаҕа таһаарыахпытын туһунан эмиэ хассыҥы биэриибитигэр көрдөрүөхпүт. Онон күндү көрөөччүлэр күн ахсын бу бириэмэҕэ күөх экраҥҥытын холбооҥ, биһигинниин тэҥҥэ буолуҥ, айыҥ тутуҥ уонна саха талааннаах дьонун туһунан көрүҥ, сэргээҥ, бэйэҕит интириэһиргиир ыйытыыларгытын ыытыҥ, суруйуҥ. Манан бүгүҥҥү Саха ставата суох биэрии үлэтин түмүктүүр быһа холбонууга мин Софья Наумова уонна операторым Айыы Сен үлэлээтибит. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.